tulus malak kami nang bawah mendapat Tuhan tak totong ma bertengyang na bos salam tu amat tadi bata asama korasi sudi dia kapino parmon na kami borumu na beremu ibe beremu do akapapu minang bawda mau lihat emaga di pasaat rohanami saluhna iba seperti kenon jongjok kami borumuna helamuna dohot dibere ibere dohot akapapu muna Ya biar mengurung. hatani de tutur na madokko na karazanami tak sudda pudung ya sosako palia tak sudda nang dia kapabainan na susadia maulo patu hola marsoba mura tuzolomuna karazanami las baro hani wada muna las baro hani pertodio muna maulo nang boy pe ya karazanami tar dang boy tar baik kami jagar kamu razani hula hula nami saluhuna matangyang mahamoto mata dewata asa gia siana tujulan nyari on di pasu-pasu mata dewata gabe ni ulani tangan nami saluhuna akaboru munaon saluhuna asa boy tutikin lambang iu razanami boy ko jagar kami hamuna saluhuna razani hula hula nami bolo pedo hola tangan marsoba di haroro nami di bakasa tikir razanami las barhamuna soganima elek-elek do pangidon nami tuamu razani hula hula nami saluhuna sidok boti hamisian parburu muna Gabi jangan Margo orang si nami selesai yang baru. asabor hatami marsoba tujolo di razanami razani hula hula nami marga bolon bajo ko marsoba razanami asau sobabi razani hula hula nami
pahami aka pergelong munaon soba ni nami lasma rohani rajai dapat pasok ni no dua aka raja nami asa iris mati baho binai kupanang alian horas mahmu raja ni hula nami saluhut na nama jalo soba nami asirohan itu di hami pergelong mun saluhna marlipat gaddama di hami nama alian matutura silong koti mahami aka raja nami di holan hata do nailek siak kamu anggap pemuna sangat luar biasa do maradopok kami hulu-hulu non tadda matutu hamu anak ni raja boru ni raja kerajaan yang baru holan hata muna do relek ipatatur hamu hami madonga soba-soba lokon na tua-tua ditarik na ibing ditarik na hotor-hotor akada ibing rohamu marsoba 10 jari-jari pesap-pesap maradopok kami hula-hula dewek kamu do tangan nami marbunga-bunga ala niat tong kerajaan yang baru marhite tam yang niam yak kahula-hula muna tujulan neron jadi tambah tuha maria makopas pasuna satu tiona ma tahu muna mual tujulan neron kamu tanak kapak-kapak nalong ama kerajaan yang baru kudu nak baruku dibere nang ibebere nami salut kerajaan yang baru asar rohami pada potok kamu ima sokon nama mohol hamu kerajaan pergelongan nami radema kerajaan yang baru nami aulate raja ni hula-hula jadi sokon ima dia kami
tabu dos ni roha. Ati adong do penang sidoron dia kerajaan yang baru nami. Jadi di roha kerajaan hula nawar baru. Pas kok dawang mah huasa atas gitu. Itar songoni namang baru. Jadi ulas padomba tu asa tadi. Hamarang gipo para na putay pawolon nazagar di jolo na so ni maburu bere tabay mau durata Sa otik hutang kasi di hita dia kena hamaranggi nakaning hutang ihok kami paparan niyo punta ang pusukunan kani manuay dua jotor sama dia paparan niyo punta pabol si sama dia para masuk takas do atau kau na Kira suara sak kami, songoni mga lusihatan kapanaan mo late. Siduli dang nama ngorusangap ale pangiduan nami jolo sikok mabulus siap kamu jo kamu manno kami siapa paran do punta si raja neplaton asa tarida dia karuru ni ulota Ido tabona hita tuturi paparan niyo punta babolo ni tapak na tajam na irim tahi matutu dia kaguguna las roha bala hubereng na saluna dia karota alay tasong na sawati dangi sabutun na bala di paparan niyo punta babolo no gudangon alibodon no kita na marstahen non budok majalon masidokun hata nabi ala di paparan niyo punta raja gulian duno yang termasuk apala suhud bona-bona pala di opason opo sukunan do pu tua jotor do opo somodi hama tutu era pa Indonesia alay do dia kalas nurhata paparin do puta babolo dia kasih pitu sohe mau lepet di sona nong aparpean di kerajaan non boy nong masih do hatana hidate bahasa dia dos rata para sidole jadi gabe jala horas jadi na parjolo di hitam majolo mak ay dia paparin do puta tua jotor sedok jo hatana jo tu kijak jadi na parjolo dio pakore imalaban di balgani rohami na marhamaranggi di suatu kodo lumubi makangon molo penitara parumain doang dihamion tarabodo hitana makatai ale bolo ditaranya kangon si godang di benokian tiki ujudi nguluna masukan tuhita kamar kasih bolono jadi di bagasan nih di so kamiro paparan niyo puta babolon doho dia ka boru bere doho dia ka bere iman na maturu marduka cita ami so narima tutu na pahaton para daton na parpudini day nangon turaja ni hula-hula ta hami petongan na sisa datahi doho ita disi jadi maulo petung songoni diharoro nami para dio pason
Las marohan pagore, las marohan ibadammu. Martamia kau jalan darah kutuhane. Asanggia ditabai Tuhan di hoha gugur. Ditabai Tuhan di hita dia kaselas di roha. Molo tarsingo do dia kapang parngulunon tolema. Sude jol me mate do namar si jole masih pudido. Satu gabi padu kurham. Sonima so hatanami jolo tuh pakoreda. Jadi sonima. Di hita namar hamarangil numbu bino yang dihamuna suhud. Peparani puto pesukunan. Di sana para siduli roham yang hanggi muna. Salhuna sahatu peparani puto babolon. Imalas ni rohata na sisada anak sisada boru hita. Sisa adalah si roha matutunak sisa da si taonon. Asa pasongon idok ni namatua asa hodong inna pau holi masa kaliang hodo au imata dana hita sisa da ama doh sisa da ina. Di sona kaparan sidoli di haronami kahanggi muna saluhuna. Molope torop sepi kahami nuaing na jongjongon las maroha muna las nang rohan ito de muna pago masamu tam yang muna hutuhani. Asanggian lamu ditabai di hita ya kasih nasi roha dia katir pikiran lamu marsada hita peparane puta babolon ima sonari idok komadisi PSBI jadi las maroha nian na jului pengadong PSBI ale sonari hubere ngalamu sa pe tingkat desa asal lamu margogo hita peparane puta babolon ola ni okujulan narion jadi ko sada do tahita sada tujuan sada sisa adalah si roha hita jadi songonima molo hata pajudolo saotek ngahera-hera hubugay sonari upasama jolo saotek mamereng jolo mana mah hita teh dang nagawi tarombo hita makataya teh bolo si tarombo nong tapi utiho nong ani si gajang tarombo ni putta alena parjolo upasama jolo paparano putto pu jaita manang na jai raja doko kamu tamu na tema di pungatal mo manita diakan namarha amarang dia pala tongon di bagasan tikyon di bagasan opason dinasaha acara tupai dua ni suhud dohot si pabolon hami sian hita namar hamarangi pinopar ni oputa oppu jaita takas mahami manukun songon nidok nina tua binuat inna sige nyape hotu sopo dan pola sala namani se atit pe nang hampir binoto jadi di son para sidoli hami sian haha anggi muna lumobi ma sian opar pinopar nyokuta oppu jaita takas mahami manukun dalam niulauta pala jauh-jauh na sialusan gokko sialusan jauh-jauh sialus gokko cipai mau jauh-jauh sialusan jadi di bagasa tikion di jauh-jauh muna tu hita namar hamarangi ngarade hami dia malah lakna dia mah hatana dia mah padohanna jala dia mah tujuanna olate Gawe majalah horas. Alet orang suhalusi sisa ada suku mahamu sudia tiap para dulu ya teh. Mau lihat. gawe horas Marsyak kudo songona hutul akka bapa apar doli anak ni dainang. Diarin ang lewati ima dinang mustang natau baru-baru disun dina marsiala diju tuhatta sada ina sa tonga-tongani kita keluarga marga sipulun las coba sa tikioma apar doli nalao pasayhon paradatonna ima adat na parpudii tu raja ne hula-hula songoni nang dihita akan warang di bagasan ni asarak martangi yang mihita tu di bata asa dilehon akka apul-apul nagok dihita asa hatop hita terapul di budian ni dainang na sari maduon jadi ope molope na manukun rajai imalakna imonokna imatana jala ima na dinokna dahaha mau lihat ema di hamu haha anggi nang pabuahon ulata dina husuku kami songon haha dolimuna dina marujung golu do HP inata siat tonga-tonga ni bagason jalamar hite ima dinasahat akka jauh-jauh muna tu hita namar hamarangi napabotohop ma HP hamuna ala omma adat parpudi sialina taon tu akka hula-hula songon lima nang di hita namarangi hami pesian hangi muna turut do hami namar do ni roha
dinamoru bilang-bilang siya tonga-tongata lumobi siya pinopar ni Oputa si paidua disuhut sa tupabolo. Jadi alani dihamuna haanggi nami dilihat Tuhan tama tutusada ni roha dilihat Tuhan tama las ni roha nang pedi nang marujungi na taon ale kotok tongdo las rohata diakan na marhamarang gitu akarari namang ihut asa balitang mapagawe na tinabutabuan aritama gawe na marhamarangi molo di na marsi pauloloan. Jadi songonima di anak liba na magkabaluhon ni nataon pos rohak kuang dia dilihat Tuhan tama tuho gogo dilihat Tuhan tama tuho hati uron asa tiur roham pature-ture akay anak kota na tininggalhon ni dainangon molo Tuhan ta dongata danga dongalota jadi pasangan dirim tu Tuhan songonima sidohonokku tuanggiku opung niahan nakani opung gradis olah temadang gila jadi awal pasangan dope tuak kaji tanah marang-marangi dihamu apalapun asuhut peparanyo puto pusukunan dison rohami songo dia kahita na marhamarangi peparanyo puto pabolon saluhuna ima tutun tadana turut berduka cita hita na marhamarangi apala di ubason dison adong patu pahami songo siluan di tangan nami marhite matutu dia kapangurupion nami nalau manaruhon de nangon saha tu pada dia na pasok nani maulah petuk songon dia nak kaparasiduli na boy terpesat tami asa dapat tutu songon hatani nama dua tonggi matutu pakai otau tugula asa sim matutu pakai otau nak tusira maulah pedang boy hugo kihami na di bagasar rohamunai pago masamua kata yang muna sanggi atau karena magihud gabi akan kana taula sinu-siruna kapapanan asa boy hitolla nion masih rupa-rupan masih tukul-tukulan dia akan marhamarang doho dia akan martino dohon maulah pek song hataku saotik song napas hatos song sidua di tangan nami lasma rohani badamuna caluna lasma nang rohani terdimuna jadi song lima maulah tersingot dia kahata lumobi mado dia kapangurupion nados doh hitara pak mangurupi saluhuna sahatu boru bere doho dia ke bere dapat jolo pasaham jolo tuang guru nami Tony ma satabi tutur ita satulena mulwa sabutul na bawa doda mulwa tutur utuson ula-ulanya doa alai sakamu ula-ula sipolon berumuna maam ala bersipol tu nawala jadi pena baranya au tidak ni tong-tong ni beso Gabi lihat ma jamuna ula-ula nang titikyo di bersama pihamu rohani akka gelemu borumu beremu na alai hami pemetok tuamu ulu-ula nam sayangnya ma gajang umurmu oleh lu kedulan ni ron asadong mga patut tirokan asadong mga sadaan jadi malata ma urukan tuamu ulu-ula nam jadi malata ma dilai ni ba pakorni so pakorni berkuah jong-jong pelason ngarwan nyan Walau au jong siap ulah-ulah ta, mang siap ulah-ulah ku jebol tu. Aling gua ulah-ulah bang. Jadi malah tu mah leh pakori. Kau pihami so nak borum, akak pariban mu so suri ami. Mulai sian, suri mah borum jebol. Satu, parna, dua, saya jebol suri mah. Jadi so tik ini leh, walau tu pihami. Rod, di bagasa parmat ini. Itu on bangun ngaharuan mula tupe so dia anu na boy pasatan so ngering di sitio suara imagati ni naturut tani beduka cita di parmat ni watunu jadi mati penon itu lai pakorri nang so ngaharuan dah jadi asar ono nami meto ba oti peon dan tujuan gurang jadi tong saya tong gimon belum nilai tuha pian asa song ni dengan tua tonggi ina gula acimin nasira jadi saya tonggi mau benomu songon na mamakyon diulauta sadarion matuk soni patan amla lai pakorri pakajang mai di bagas ruang na sonal lulu amle
Apa yang ngomel lu? Kono. 20 tahun mau ngomel. 20 tahun. Alai. Bama mereka. Pakajang may pagkasawam. Jadi sebenarnya mak atas jak kami baru bere ni. Ula-ula si bolon. Wah. Tami jo, dia kasih luan dia katakan nami, iman tu kami akan nomor tidur doho na orang merangkip peparan pun nami pabolon, dapat namang pada nami. Jadi sama orang madangi,
para siduli. Mula tuma atik adok dope sido honong muna dorang si Elusiham. Senha dolimu. Jadi Kita paparano puta pabulun. Mula hubikiri kami Omah penero ni nama tua tapak na tajongna rimnita hi diguguna. Dakkabe kolak kami namar suwa ilu sudi do hape poparani dopi pabulun. Tari dedo sian suarana tari dedo do dia kapagbenan. Akka bapa amang tua paredoli anggi doli disude pabenam muna dang terbalas sami merhiti pabainan. Diselani martangyang ma hamu nakami tujulon narion disika ni pangalam muna tuhami natadda sisa dalungun hita di bagasan pertikienon ope dihita rak martangyang ma itu tuhani asa anian matutu bagabe tumudalu sita duan Arita dona marang itu joluan on horas jalagabi asal mah tak kasih sa marsi pauloluan. Jadi di bagasan ni nunga saha nak kaneng iman songon ringgis te suara naung hujalohami asa siga dua mei na tolu gabi onom na onom gabi tolu plonom laho pakinon nami iman son gati ni karang bunga. Apare doli dihamuna pe seitong maditabay aka silas ni roha ditabay aka torok ni pinopar sianon satu julun narion jadi ope son hata nama tu ido hono tenami asa pilu-pilu madudung ma tu pilu-pilu na jagar saya ma tutu di perpungan ta di pohon pabulun seroma tu juluanon aka na jagar tutu. jadi sonari kita asa Roma hitam se mengaduk Jadi ulala tersonom mai. yang kak selesai senakan ini mah Dos maroha. gabe Ulala sa tastitune na mahulala. Ay bolo tersiu dah ka. ise Marsisiukan. Asa ni tahu ina multio di batu panuhatan. stok ke stok gabe Jadi nga dos perhati unang gabi marsyakitan no. Tersiu di perjambaran tangi. Pabolo si saraja perdukan itu. Oke siap. Jadi song ni di pada nami. Alno kasiko pami marsisiukan dia kena marhamar asa hujungi kami mamang pada nami asa ditahu ina multio di batu panuhatan bae masih tio-tio las mangihu matong nang diha sahatan apa tu nama si tolo-tolo nang sohodok nungan di botohon neng rohame madap kota suhu bolon pa nama Didok roha ala nang sahat tita dipogu ni alaman ni bonani hasuton besurat tabat kamu ma akahat tabah su nami su bolon gabe bapak gabe lumobima di peparan ni opuradis ima rodo haminungaing haanggin dongat tubuh siapa paran yo putta sirajania baton nasangapi marhite ulotta sadarion ima pertanyaan sarimatua oppu radis buruan marhite mah dang na holok kamu
habut rohamu dohot dohami ido tadana sisada anak sisada buru sisada laba do sisada harugia dohita dihita namar dongat tubuh marhitema dihamu dongat tubuh nami bona suhud salhutna mola petung songodia adong hupatu pahami di soh Gabi bang. di dalam ni panupakion ni ulaut tasadarion dada nama kulit tami ala tung idope na boy tarpatu pahami balgadang pala sihataon balgadang pala si pujion mek dang pala sihataon tunglas jalauri lima rohamu sai tu hapiahan na ulima pakyaumu lahom mangaradoti ulau parsarimatuaon ni inang taon Gabi matutu. marhitema siak kami hahanggim oh molo peting sonok karoronam perjongjong nami asa tung davo mapadok ni nama tua asa bagok nama dungdung tu pilo-pilo na jagar pinit tani ulau tasaderio dipudi-pudian ni inang ta opung radis borwo sai siak kamu nalungun ditupat debata tuari namanya huton akka na jagar Matutu. songoni mahata siak kami hata-hata sitaban upasa hatam tuburu nami mah Kan mula tema di punguan habuk ni roha. Di son rodohami lekku opung radis sian boru ni hamok hula-hula nabi. Iman apa tuduhon akka holong di partua ni dainangon na bajulu pahorason. Jaselani nilai niba songsoni akka tinading ni dainangon. Tuba siradis sahat tu akka tinuluhon nado akka angginiba. Bolo kami turut Tuhan berduka cita salani anggiat ma ditangi hot Tuhan tangyang ta asa gabi na boy dainang taon parjabar di si amuna di hari sogut Matutu. salani akatulang tusungod dia benak kaning ngadi hatahon di hamuak ka hula-hula nami namarha anggi songon silua nami manang pe banguripion nami bagi don nami sak kami geleng ni parna geleng muna sadama tahimu sadama rohamuna tu ari barsogot di pudi-pudi ni dainangon asa dapot hina ulido hina denggan dia petar luy madihamu akan namar tinidohon Gabi ang boru gabi. asar hodom ma songon hata nama tua asa tapok tobat ni si malungun inna tenokon ni si mamora saya matong dalungun dihamu 17 si Roma akasilas ni rohat Matutu. songon ni suara nami sian boru di hula-hula nami on songon nami patorokon rombongan ka hula-hula nami dihamuk kana martir dohon ataki hata steban boha dia kabere serah hata beta gaya mulai